Felis atardi, felis atardi, awe djadumingu, awe ta djadumingu 10 di april 2022, bo amigo sibidor Leo Capriles, hunto ku mi dos otro koleganan nos tin presenta Wake Up and Smell the Coffee, un programa ku tur siman, tur siman nos tin un invitado pa bin konta nos algu di su profeshon i duna pueblo informashon nesesario pa wak kon nos ta bai sigui build up nos hendenan. P'esei awe nos tin un invitado hopi spesial tambe meskos ku tur siman, señor Arthur Nivelak ku ta bai konta nos algu hopi interesante ku ta den notisia ultimamente. Mi kere yama bon bini na nos otro kolega Sifiana. Kon ta e banda nai? Bo ta riba mute, bo ta riba mute ei. Bon tardi, bon tardi na Hulanda, bon dia na Kòrsou. Kòrda share, share, share e programa, ta un programa awe sumamente interesante, speshal pa tur trahadó, e ta hopi importante pa nos haña informashon. Sí. Share, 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 share is caring. Share pa asina mas hende por tene, tende e informashon i haña konosementu. Anto buska yudansa si nan mester tambe. Exactamente, sí, ta algo ku nos ta nos ta buska pa nos programa keda up and top, anto nos ta bin ku kosnan interesante, kosnan ku ta al kaso tambe. Bon bini tambe na Angel Petronilia. Kon ta ei? Bon, bon. Felis merdia na Kòrsou. Bon apetit pa bosan. Felis atardi na Hulanda aki. Bon bini den otro programa, Wake Up and Smell the Coffee. Awe un programa hopi interesante. Awe tur hende mester pone bon tinu pa sa kiko ta sierto limite ku bo tin i i kiko ta sierto kosnan ku bo mester tene kuenta kuné den e tempu djawor aki ku no ta di kouchi bou lo mas. Tambe un bon bini na Laurie Ann, Madame Lupe, Vitlen, Xiomara Evers tur ku ta den nos sintonia. Un felis merdia, atardi pa bosnan i i mi ta spera ku bosan gusta e programa. Sí, exactamente. Nos ta bai tin un programa interesante awe i laga nos yama mesora un bon bini na nos invitado awe, señor Arthur. Arthur, kon ta? Felis, felis atardi. Ami tremendo, tremendo. Bo stema bai un tiki leu si, pero no ta nada. No mi wak. Mi stema bai leu? E ta un tiki leu awor, pero ya, dal bai numa, dal bai numa. Sí. No, ok. Feliz tardi, um, tur hende na Kòrsou, anto esnan na Hulanda tambe. Ami ta bon i danki, un bia mas danki ku mi ta den boso programa. Sí, ta un inmenso, un inmenso placer pa nos tin tur siman un profesional ku ta papia algu, ya, nan ta bisa kosnan ku ta make sense, kosnan di berdadero, anto nos kier a tende kiko bo ta hasi, ki ta bo trabou diario, ki ta bo trabou diario, kon bo ta bo ta funshoná diariamente den bo profeshon awor aki. Ok, mi ta kere pa esnan ku no konosé mi, laga mi introdusí mi mes un tiki mas mihó pa nan konosé mi. Mi kuna ku mi a sali FG ta ku mi a studia, mi a studia promé komo pulmon i kurason, laboratorio di pulmon ku kurason. Mi a bai traha den hospital na Kòrsou. Despues di mi studi, mi a ripará ku lokual ku mi a studia ta robes. Ke meni ku mi no tabata gusta e loke ku mi a studia E ora ei m'a bai hasi mi opleiding mbo, Sociale Hoogste Werk, na Kòrsou. M'a haña e studi ei asina interesante ku m'a tuma mi ontslag bia Hulanda. Anto m'a bai Hulanda, m'a bai hasi mi hbo, Algemeen Maatschappelijk Werk, na Groningen. Despues mi a hasi mi post-hbo na Utrecht, Bedrijfsmaatschappelijk Werk. Anto despues na Universidat di Amsterdam mi a specialisa como specialista laboral, m'a specialisa den veiligheid, gezondheid en welzijn op de werkplek. Anto na Amsterdam tambe mi a specialisa como profesionele mediator, ku mi ta mediador profesional. Despues ku mi a traha bastante aña na e úniko arbodienst ku Kòrsou tabata tin yamá Arboconsult, dies aña pasá, pa ser eksakto, promé di febrüari 2012, mi a tuma e desishon ku mi ta bai for di dje, anto mi ta tuma e reto nobo ku m'a lanta e di dos arbodienst na Kòrsou yamá Optima BV. Anto awor ku mi ta sinta ku e pèchi di direktor di Optima BV ta papiando ku bosan. Sí, hopi bon, interesante. Kiko, kiko e, e, e abreviacion afkorting Optima ta para p'e? Optimaliseren van arbeidsomstandigheden op Curaçao, anto awor ke no ta Curaçao mas, el a bira Caribe. Pasobra awor ke nos ta plama den Caribe tambe. Hopi bon, hopi bon. Hopi bon, interesante. Anto mi ta kere ta bon pa mi duna dis un breve introduccion di Optima, anto mi ta kla pa bosnan. Optima a kuminsá komo un adviesbureau, despues nos a bira un arbodienst. Banda di dje mi a lanta ora i mi arbo akadémiko, ta mi Optima Arbo Akadémiko, ta su BV tambe riba su mes. Despues mi a lanta un bureau rechtshulp, ya, ku kaminda ku huntu ku dos abogado Kòrsou por kana i yega, anto nan ta haña konseho, nan ta haña guia i nos ta bai asta korte kontra di e lokual ku ta pasando. Mi tin, nos a lanta tambe nos mes verzuim applicatieprogramma medisch dossier. Mi tin awor aki tambe ku ta bai start prome di yüni mi eigen reintegratie bureau. Nos ta na Boneiru, nos ta na Sint Maarten, nos ta na Aruba, anto nos ta na Barbados, anto nos ta na UK tambe, anto mi ta duna training i les na Surinam. Hopi great. Awe e tema principal di mes nos ta desviá. E tema principal ta sexual harassment na trabou, hostigacion sexual na trabou. Promé ku nos kuminsá, bo por splika kiko e koi ta enserá eigenlijk? Kiko ta un sexual harassment? Kiko ta wòrdu konsiderá un sexual harassment na trabou? Wak, sexual harassment ta na momento ku un persona aserká e otro persona, anto su kurpa ta bis'el ku mi no ta aseptá e lokual ku abo ta aserkando mi p'e. Ya, esei ta duidelijk. Ke men di, ami ta aserká un hende, anto su kurpa ta ripará pa hey, bo a pasa over di e strepi, ke men di mi no ta asept'é. E por ta verbal, ya, lokual ku bo ta papia, e por ta lokual ku bo ta manda via di telefòn, lokual bo ta skibi riba Facebook, etsetera, i e por ta físiko. Ya, hopi bia ta brua ku ora un sexual harassment ta kasi ba rape e persona, anto e ora nos ta papia di sexual harassment. No ta bèrdat. Bo mirada, bo wowo, bo wenkenan, bo koló ku bo ku ta duna ora bo ta wak ta sexual harassment, ora ami no ta asept'é. Ku aseptá, meneer di Velake, men ora bo ta kousa mi un deskonfortabilidat? E ta kuminsá einan, no, e ta kuminsá na mi ta sinti mi no comfortable ku e manera ku bo ta bezig ta wak òf ta bezig ta papia òf ta bezig ta hasi, right? Anto e gevoel ei hopi bia nos tin ku tum'el na serio. Pasobra for di na momento un hende aserká bo na e manera ei, ku bo kurpa ta bisa bo ku ei, mi no ta eens ku e loke bo ta hasiendo, esei ta un siñal ku nos mester para ketu. Ya, anto hopi bia nos ta laga e persona pasa over di e strepi, pasobra nos no sa kon nos tin ku par'é. Pero manera bo bisa Stefania, asina ta. Mi kurpa ta bisa mi no. Ta mas, ta ta mas kla pa hende, pasobra en bèrdat e tema ki hostigashon op het werkvloer ta un kos ku eigenlijk ta bastante no bon definí i no bon komprondé pa hopi trahadó. Meneer Nivelak por duna un par di ehèmpel básiko pa hende por haña un bista mas kla For di ki ora kaba nos ta papiando di hostigashon na trabou? Wak, e ta kuminsá na, por ehemplo, un voorbeeld, awaseru ta kai, ta un tiki friu, anto kosnan ta kuminsá marka den bo paña, anto kuminsá bo ku, ey, e koi ta manera pará awe. Abo ta asept'é Of abo ta haña kuma bai over de streep. Pero mesun kos e por ta pa hende muhé tambe ta bisa hende hòmber fa, oh oh, bo ta manera lantá we shon, oh, dai djumi pasa e banda nan, pasobra bo ta manera buriku. Tambe, ya, ku mi ta yele grei, mi ta asept'é. Pero den mesun rosea, mi por. manda via di WhatsApp tambe un portret pa bo bisa bo ku bo no ta haña kos aki great. Òf mi ta manda un WhatsApp mi ta bisa bo esaki ta di bo. Bon ke tum'é. Sí, ja? Nee, bo pasa, bo pasa bai leu kabo einan. No, no pasa bai leu. Pasobra hopi ta asept'é. Pasobra nan ta haña leuk. Nan ta haña leuk. Ya? Anto automáticamente na momento ku mi ta manda dos, tres, anto ku e ta wòrdu aseptá, awor mi ta kuminsá mand'é mas mas direkto. Ya. Te ora yega na ku mi kuminsá mishi ku bo, òf te ora ku mi mester harass bo, ku ta aanranding òf verkrachting. Dus e ta kuminsá zogenaamd inosente i por yega te na verkrachting. Un pregunta. Nos tin nos kultura. Hende hòmbernan na Kòrsou, laga mi ta kohe awor aki sèk Kòrsou, mi por rèk un tiki den Karibe ku Zuid Amerika, nos tin un sierto kultura. Un di nan ta, un ta eksistí un muhé ku a na pasa ku bo no a drai wasu atras. Ta eksistí. Awor, bo ta kere por tin tòg un sierto grado di toleransia un tiki mas amplio den nos kultura ku por ehèmpel un kultura europeo pa loke ta trata e límite òf pasobra por ehèmpel si mi keda wak un muhé makamba su atras i nan muchu nan ta konsider'é sexual harassment pero por ta na Kòrsou e no ta wòrdu konsiderá dor dje muhénan awor E ta. Bo por splika mi ko'i? E ta sexual harassment na Kòrsou tambe. Loke ta pasa ta ku nos no tin defensa kontra dje na Kòrsou. Awor aki Optima ta bezig ta peke op, anto ta bai purba hasié i konsientisá trahadónan, pero e ta sexual harassment. Hopi hòmber i anderson manera Nivelak a bisa hende muhé tambe ta hasi hopi akshon desapropiá ku nan koleganan. Esaki ta e kos no ku mi tin mas difere anba. Hende muhé tabata hañ'ele no aseptá semper, pero manera ku Sifiana a bisa ku unda mi mester ta. Anto e kos ku ta tristu ta ku hopi bia ora bo ta papia di sexual harassment tin un nivel asimétriko, semper un tin poder anto e otro no tin poder. Tambe op de werkvloer hopi bia nan ta bisa bo ku mi karte an, ku mi hiba mi hefe dilanti, mi a pèrdè trabou. Hopi bia bo tin ku bai seka e HR pa bo bai bisa. E HR mes tin e vínkulo ku e hefe. E HR mes ta sali kope ku e hefe. Unda otro ora mi tin ku yega pa mi bisa e kos ei. Nos no a tum'el na serio nunka, pasobra unda ku bo bai nan por hari bo. Nan mes, nan ta bisa bo tambe no den bo kara. Bo mester ta kontentu ku hòmber ta wak bo. Dus ta nifiká ku e ora ei bo ta mond dicht, ya. Awor aki ku nos ta bezig ta bringa hopi pa hasi hende muhénan un tiki mas asertivo, anto mihó bo pensa riba balor propio i no pensa riba bo pòtmòni, ya. Tin un otro aspekto ku na Kòrsou kulturalmente tambe ta kaba hasi kos mas fafelu, ku nos ta yama prostitushon profeshonal. Ya. Prostitushon profeshonal ta nifiká ku hopi hende ta tuma sèn pa den natura. Ta mende dor ku mi ta den problema finansiero òf mi ke un posishon, anto abo por yuda mi haña e posishon, abo por yuda mi logra mi meta, por drumi ku bo. Anto einan e diskushon ta kuminsá ori. Ki ora e ta sexual harassment, ki ora e ta profeshonele prostitutie? Pasobra na momento ku ora ku ami ta hañando serka un hende, anto e stòp di duna mi, mi por hiba bo dilanti komo sexual harassment ori. Anto abo tin ku defendé bo mes ori. Den den korte. Anto e kos ei ta un problema inmensamente grandi aki na Kòrsou ora ku nos ta papia over di e tópiko ku mi ta pidi tur hende semper wak bon ki ora e ta profeshonal ki ora e ta harassment. Paso nos hende muhénan lastimamente mi no wak ami ta un hende ku mi no ta papia nada malu di hende muhé pero nos hende muhénan ta hasi uso of mal uso tin ora ya di nan ser komo hende muhé. Loke ku nos ta riparando den onderzoekennan ku ta bai na Kòrsou, antes sea hende hòmber no tabata pidi. Hende hòmber no tabata buska sponsorship. Awor aki profeshonele prostitutie ta kabes kabes ku hende muhé. Na Kòrsou serka hende hòmber tambe. Ke mende e kosnan ta bruando. Pero tin un liña fini si, meneer Nivelak. Alblief? Tin un liña fini si. Mi ta djis haak in. Den esei tin un liña hopi fini einan. Hopi profesionele prostitutie op het werkvloer a kuminsá ku un sexual harassment tambe. Anto e por ta di tur dos banda. Ke men einan tin un liña hopi fini kaminda ku ora bo yega nan no bisa ke tin ku bira den korte bo mester por bai definier hopi hopi nuchter e liña ei pa bo ta sigur ku tur dos hende ta hañando en bèrdat loke nan merese i ku nan ta wòrdu defendé pasobra nan a hinka nan mes den un posishon ku awor aki nan no ke deal kuné òf nan no por deal kuné. Wak, bo tin bo tin rason pasobra mi tin un kaso awor por ehempel ku mi ta bezig kuné na Boneiru e e kolega a haña e penis di e e e e guy riba su telefòn. Anto el a bai bele dilanti el a bisa ku e no ta aseptá e kos aki. Ya? Ora ku nos ta hasi onderzoek manda e e telefòn e laboratorium pa hasi análisis ku no tabata tin niun niun momento ku e juffrouw aki a daag uit e e meneer ku el a manda su penis zomaar asina riba telefòn. Ora bo ta bai ripará inderdaad ku tabata tin momentonan ku e juffrouw tabata bis'el ku koi loko bo tin, koi chiki bo tin, koi bo tin bo yuda mi ku nada, etcetera, etcetera. El a daag uit, anto e ta mustr'el ora te esaki mi tin, anto esaki mi por yuda bo kuné si bo ke. Anto e ora e ròlnan ta bòltu. Kaminda loke bo ta bisa tin rason. Wak, e kos ta kuminsá di duna bo mes balor. Komo hende hòmber òf hende muhé, Mi ta aseptá òf mi no ta aseptá? Pasobra mi mi ta haña kos, si bo kuminsá komo sexual harassment i despues bo kaba komo profeshonele prostitutie, anto e tin un kos ku ta hopi hopi malu ku bo. Sí òf nò? Sigur, sigur. Asina e ta. Anto e ora mi ta bisa e kos ei ta, bo personalidat no ta korekto, anto mi tin ku laga wak e. Ya, anto ora ku e kos e kos na Kòrsou ta hopi vervelend. Pasobra ta ora kos dje, e ora ei e kos ta bai korte. Anto hopi bia e liña ta hopi fini ora ei pa wak kua tin e rason si òf nò. Sí. Pero de mes rosé nos tin hopi kaso tambe ku ta bou di obligashon nan a wòrdu di harass. Right? Anto nos tin bastante kaso ku nos ta ganando den korte. Nos tin un pregunta aki, un remarke di kiko bosnan ta pensa di e esena den parlamento di Aruba afgelopen week. Caminda cu un ta bisa e otro, um, ta corda precies, um, bo ta bo ta marioneta di uno, ante esun ta bisa di kiko abo ta. Ke meni nan ta tira puña pa otro di un style di e kos por bai hopi leu, e por bai hopi leu tambe. Wak, um, den e onderzoek ku mi a hasi um, luna pasá ku Karen Bosman di Hulanda, Aruba su sexual harassment sali mas haltu ku di Kòrsou, kaminda di Kòrsou mes ta basta haltu. Sí, no? Sí, di Aruba sali mas haltu ku di, di, di Kòrsou. Anto sexual harassment na Aruba ta gewoon un kos ku ta gewoon um, e ta bayendo for di man. Ya? Pero atrobe, meskos ku Kòrsou, meskos ku Boneiru, pasobra dos siman pasá mi a bai duna un training na Boneiru pasobra sexual harassment a drenta Boneiru tambe. Ya? Anto gròf, no manera hopi gròf el a drenta Boneiru. Ya? Ke mende nos no ta papiando di Kòrsou, nos ta papiando di Aruba, nos ta papiando di Boneiru, ni Sint Maarten, ni nada. Nos ta papiando di ku e kos aki ta sosodé, e kos aki kulturalmente, manera Engel a bisa, e ta den nos nos kultura. Anto awor bo ta ripará ku hende muhénan ku tin un tiki mas balor mirando e emansipashon ku tin ta kanando den nos paisnan tambe, nan no ta aseptá e tipo di kosnan aki. Anto hende hòmber ora kulturalmente òf no, mester sòri di komportá nan mes. Punto. I andersom tambe. Ba, andersom sigur. So, no a pasá mi Laga nos keda bisa pasobra tin hende muhé den posishonnan tambe ta hasi mal uso di hende hòmber. Wa, tin hende muhénan, vooral, vooral na Kòrsou, sexual harassment di hende muhé pa hende hòmber, ta e hòmber chukulati nan mas yòn ku e muhénan mas grandi. e ta wòrdu hasi. Ya, anto nan ta sponsor nan tambe bon. Ok, ok. Ok. E dolor di cabeza ta cu hopi be e HR su hefe ta mesun hefe cu e trahadornan tambe. Dus einanan sowieso um, bo man ta un poco mará cu ya ta e mesun hefe cu e trahador y bo tambe tin. Anto mra si ta un colega di riba nivel di mes un posicion di poder, hopi be nan mes tambe ta proteha otro, dus e ta bira hopi hopi dificil. Eigenlijk loke nos tin cu haci ta cuminsa empodera hende pa ta pa vocifera, pa nan mes personalmente por bisa mi no ta acepta esaki di ningun forma y manda e seña di rechazo hopi cla pa e hende cu ta na overkant. Pasobra hende homber yu Corsou Hopi be e palabra ki ta wòrdu usá, pero nos no ta komo di hòmber yu Kòrsou ta hopi fresku. Anto nan no ta respetá e echo ku abo komo hende muhé tin derechi di aktua òf bisti loke abo ta gusta i nan tambe tin ku desaroyá e parti di mira i keda ku e rèspèt. Ke men esei ta algu ku nos tin ku ègt bai kuminsá eduká hende hòmber riba dje, kaminda nan tin ku siña dominá, pasobra no ta un animal bo ta, bo ta un ser humano, esei signifiká ku bo ta un species desaroyá, dus bo por elevá bo dominio propio. Wak, mi ta kere ku, mi ta kere no, loke ku nos ta bisa ta ta enkurashá awor aki empresanan pa pa kita lokual ku bo a bisa awor ku ta bèrdat ku e HR ta den mesun posishon òf tin ora e ta kai bou di e e dader, ta p'esei meskos ku Hulanda nos ta bezig ta biniendo ku vertrouwenspersonennan den empresanan. Un vertrouwenspersoon eksterno kaminda ku bo por yega anto denunsiá, ya. Esei ta number uno. Anto nos mes tin e opleiding di vertrouwenspersoon geacrediteerd pa bedrijfnan pa hasi uso di dje. Anto nos tin ku yega asina leu tambe, banda di ku nos tin ku emansipá, hasi nos hende muhénan mas aseptivo di por abri nan boka i nan papia, sabiendo tambe ku nan por pèrdè nan trabou. Ya, pasobra e dader hopi bia ta hopi fuerte i ta esei ta pone ku nos hende muhénan ta keda ketu. Ya. Aso, siman pasá, por ejemplo, mi ta tin un guy yong. E guy aki a wòrdu duná tur kos den e empresa. E ta tin mag di haña outo, e ta tin mag di tin ya, tur kos. Pero, anto den e kaso aki tabata un manager ku un mucha hòmber, ke meni un homo harassment. Right? Ora e guy a para duru duru bis'el ku tendemos kos aki, e kos aki no ta bai pasobra ami no ke e lokual ku abo ta deseá di mi. Den un luna a bini un hefe riba e gai kende di su posishon fuerte a wòrdu kitá, outo a wòrdu kitá, yabe a wòrdu kitá, kantor a wòrdu kitá, kende di tur kos a wòrdu kitá. E ora e gai a a a bai klase A. Ya? Awor e tipo di kosnan aki nos tin ku bai siña nos hendenan. No tuma e tipo di kosnan aki, no aseptá e tipo di kosnan aki, pasobra bo por a bis'é den korte, e gai a tarda pa el a yega. El a disfrutá promé ku el a yega. Ya, anto bo ta puntra bo mes kua ta fout. El a sinti manera nan a pasa bai muchu leu kuné, anto awor si e no ta aseptá mas. Awor ku nan a dun'é, ku nan a dun'é tur kos, si e lo a bai aseptá on the long run? Sí, e kos ta ferfelu. Mi ta kòrda ku e e e asuntu ei a lanta na Hulanda aki tambe. Anto, ya, un un òf otro manera un hende a tuma e kurashi di sali, pasobra e kos tabata tuma lugá hopi aña kaba. Anto, e hendenan na kabesa ya, e hendenan ku hopi plaka ku poder ku kasi no hende no ta durf di bai nada kontra nan pasobra nan Eigenlijk nan sa ku nan tin nan chèns di gana ta hopi tiki. P'esei nan ta keda patras, keda patras te ku ora ku a rementá awor tur a sali unu unu trae otro. Mi ta kere na Kòrsou lo tin e kasonan ei tambe sigur. Sí, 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 sí. Tin hopi kaso anto inderdat nan ta wòrdu belon. Tin hendenan ku bo ta mira duidelijk a drenta ku den un record time nan a haña un posishon hopi stabil, hopi bon. Bon sèn. Anto tin ora e vraagteken ta bini, kon bin? Ya, anto despues bo ta komprendé. Bo ta komprendé, ok. Ya, anto e tipo kosnan aki mi ta kere, ami komo Optima nos ta para pa veiligheid en gezondheid op de werkvloer. Ke meni hasi werkvloernan mas limpi, hasi werkvloernan nos saka tur loke ku ta sushi. Pero ta un trabou hopi hopi duru, pasobra nos werkvloernan ta sushi. I e ta kuminsá for di ariba, e ta kuminsá for di den den polítika di abou, tin sushidat. Ya, anto ku bo ke traha riba e tipo di kosnan, manera awor ki mi ta bringando ku parlamento, pasobra lei di labor mester bin. Nos no por sigui na Kòrsou sin un arbeidsomstandigheden wetgeving kaminda ku bo ta pone ku werkgeversnan tin ku kumpli i werknemernan tin ku kumpli. Pasobra tur e kon aki ta pasa ta pasobra nos no tin lei. Ah, sí, e lei no t'ei. Nos no tin lei. Kua? Ku bo ta papia di sexual harassment, ku bo ta papia di pesten, ku bo ta papia di e tipo di kosnan ei, nos no tin lei. Wèliswaar bo por bent'é bou di un lei, pero no ku nos tin lei. Ok. Bo por bent'é bou di goed werkgeverschap, Burgerlijk Wetboek 1614, sí. Pero esei ta goed werkgeverschap e no ta bullying, e no ta sexual harassment. Ya, anto Kòrsou ta basta desoreá pa nos sigui ku leinan di kouchi boula di 1954 ku 1958. Ban serio, nos ta traha tur tipo di lei pa trese tur tipo di krus, tur tipo di invershonista, anto lubidá ku nos hendenan mes ta sufriendo. Meneer Nivelak, mi tin un pregunta over di e, e loke meneer Nivelak a kabi karta. Esaki ta sèk pa mi mes komprondé bon. Am dor ku nos no tin e lei di sexual harassment ni e pesten op het werkvloer ku ta sosodé, bo ta usa inderdaad e lei ku meneer um, Nivelak a kabi bisa awor ei. Sí. Pero e goed ei tambe, no? Esei ta e problema, pasobra e verklaring pa e goed ei ta otro. Pasobra loke ta bon pa mi no necesariamente ta bon pa mi. Dus si nos no tin e bon describí den e arbeidscontract, si nos no tin e bon describí den e werkregelsnan, kon bo ta huzga, kon bo ta verwoord e goed ei e ora ora ku e doño di trabou bisa, ami ta pa bon mas sie. Anto inderdaad ta pa bon hende ta bayendo dilanti bèrdat, pero e ta usando algu inkorekto pa e goed. Wak, ta p'esei nos, ami ta bringando awor aki ku parlamento pa yega na e lei. Wak, ku bo yega na e arbeidsomstandigheden wetgeving ora bo sa presis kiko ta e rechten en plichten di e werkgever, bo sa ki ta e rechten en plichten di e werknemer. Anto ora e goed werkgeverschap ta bon definí. Awor aki e goed werkgeverschap ta dependé di bo bon kurason òf nò. Ta un werkgever awor aki ta hasi loke kier pasobra no tin un hende, no tin un lei pa por mustr'é ta kiko tin ku hasi. Pa kolmo de los kolmos nos inspeksie ku tin ku kontrol'é tampoko no ta hasiendo e trabou. Ta ken ta kontrolá esun ku ta fayando? Pasobra inspectie no ta haciele. Shonan, sorry. Sorry ku ku por ta mi no ta tuma mi na bon, pero mi no tin kunes. Dal mai. Inspectie ta lanta den soño. Inspectie ta kuminsá kontrolá. Anto no kontrolá ku tin ilegal so den boki trabou. Kontrolá tambe ku nos ta papiando di goed werkgeverschap, ku nos ta papiando di gezonde werkplekkenan, veilige werkplekkenan, ya. Anto abuso na salarial, abuso na posishon, abuso, e tipo ku nan tambe nos tin wòrdu kontrolá. SOE tampoko no ta hasié. Awor ki bo a kaba lesa den korant ku un hende koñé ku problema laboral, ora yega SOE no tin personal pa atendé. Unda Eso tin sí. ku Yo sí ta problema, no? Problema grandi. Ke men di mi, bo sera bo boka bai sigui um, pasa de kosa of tuma bo ontslag. Bai tuma onderstand. Nos ta den un problema hopi serio. Ya? Nos mester di traha riba nos leynan, nos mester di um, um, parlamentonan y ministernan cu nan bista ta riba locual ta sosode den nos boca di trabounan. Nos mester di un inspectie cu ta bon equipa pa por controla na drechi, ya? Anto ori, anto nos ori por sa kiko ta sosode na nos werkpleknan, anto es ku faya por riba e korte. Ya, ta p'esei nos a bin ku Bureau Rechtshulp pa yuda hendenan por kana yega korte ku un tiki sèn. Pasobra un abogado normal efo Bo no, mihó bo sera bo boka keda na trabou pasobra bo no por pag'é. Kuantu bia, kuantu bia meneer Arthur a yega di aserká na gobièrnu nai pa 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 yudansa pa pa kambia lei etsetera etsetera? Wak, um, mi a aserká SOW, laat mi bisa así, fe dia parla e, e ministernan aki a, a sinta, Optima ta bezig, ta buskando kontakto ku nan pa nos por papia, pa nos por sera konosí. Ami ta den veld, ami sa ki ta pasando, ami ta bezig di for di mi promé trabou te awor aki mi sa ki ta sucediendo. Anto mi por splika nan kon nos tin ku deal ku nan. Pero lastimamente mi no sa ta kiko ta e problema, pero mi no por haña nan na telefòn, mi no por haña afsprak ku nan. Nan no ke sinta ku mi na mesa. Kiko ta e problema mi no por bisau. Por ta mi nòmber òf mi kara, mi no sa. Tin un pregunta aki nan. Un siguidó ta bisa, Awor un pregunta, mi ta un hòmber ku ta bai gym, pero tin muhé, tin hende muhé ku no por mira ku wowo. Ku mi reklamá ta puntra mi ku ta Maria. Pinda mi ta. No ta harassment esaki ta? E ta. E ta. E ta. E meneer ta wòrdu di harass, anto mira, e meneer tin rason di um, sintiele komo harassment, pasobra no ta pasobra e ta bai gym. Por ta e tin un bon kurpa, ya, e ta duna abo komo hende muhé, ya, e, e, e derecho pa keda wak òf benta palabra òf kos. Anto e manera ki no ta mariku, e manera ki ta un hòmber ku prinsipio. Um, awor ei, ma toca e, e parti di cultura, etc, etc. Um, nos ta bin den un sociedad, nos ta biba den un sociedad ku ta verwacht ke homber ta benta riba muher. Um, lo cual, entre tanto, ta outdated. Cosnan a cambia. Pero, siman pasá, mi ta nabo un ehempel. Um, siman pasá nos tabata tin un programa ku dos dama, uh, uh, entrepreneur. Anto ami a hasi nan e pregunta, Bosnan komo hende muhé no sa hasi uso dje echo ku bosan ta muhé pa bosan negoshi prosperá? M'a komprondé, m'a tende nan kontesta, pero ami ku a mak mei hende muhé empresario, mi sa bon bon tambe ki ora nan ta hasi uso di nan feminidat pa logra sierto benefisio pa loke ta trata den benefisio personal. Pero abo no tin un kaya den. Exactamente. Bo ta hopi disrespectful. Abo no tin un kaya den. Oh, wa, no kere bo ku ene no ta bin spreekuur. Paso kon ku bini mi trabou ta verzuim, ku absentismo, ku kitamentu, ku tur e kosnan. Ya? Ke meni ora un hende muhé ta swak, e sa ku ta para swak òf e ke bin gana algu di un arbodienst, e ta bini tin ora mitar sunú, spreekuur. Awor tanto bal bo bini manera seur bistí òf bo bin mitar sunú serka mi, ya ta Ni mes nada. en mes mi ta deal kuné. Right? Anto, bo ta haña hende hòmber tambe ta falta bo tin ora pa nan haña nan loke ku nan ta deseá, ya. Pero abo, en el fe ora bo ta un profesional, Ya, bo tin ku respetá bo mes i respetá un otro. Mi ta papiando di muhé, mi ta papiando di hòmber. Mi ta papiando di respetá. Pasobra den nos mundu erótiko ku nos ta bibando aki, pasobra nos ta bibando den un mundu erótiko ku kada un bòg ku bo tira, un hende ta buska bo òf un hende ta yama bo leuk, un hende ta manda app, un hende ta. Bo ta bai di akuerdo kuné òf bo no ta bai di akuerdo kuné. Esei ta tur e kos. Harassment ta nifiká mi ta bai di akuerdo kuné òf nò. Si mi bai di akuerdo kuné, no ta harassment pasobra mi mes gusta. Anto di chupa e preimu, sera mi boka, tum'é. Kla. Ta esei ta e cosa. Pero ku mi no ta di akuerdo kuné, mi ta para bo. Ku bo no para, mi ta sigui. Pasobra nos tur ku ta den un posishon, nos tur ku tin algu, mi ta bisa nan aki tur bia, asta ora bo ta karga instrumento no di un banda, na Kòrsou bo a bira hòmber di mas mihó, mi hòmber di mas chukulati, pasobra bo ta karga instrumento di e banda. Sí, korekto, korekto. Bo ta aprende riba bo, respetá bo mes. Nan no tin bo pa abo komo persona, nan tin bo pa bo sèn, pa bo título, pasobra te kos e ta. Ya, Ora bo ta bon studiá, ora bo tin bon negoshi, ora bo tin sèn, ora bo ta bisti bon. Ta p'esei hende hòmbernan na Kòrsou, por ehemplo, nan ta purba di mata nan kurpa ku marka. ku outo, anke ku nan no tin modo di muri, paso nan sa ku esei ta pasaporte pa nan por haña e lokual ku nan ke. Shonnan, anto hende muhé tambe ta kai aden, paso ora bo ta humilde, aunke ku bo ta bon studiá na Kòrsou, bo no ta wòri wak, paso bo no ta hopi chukulati, bo ta chocho. Ya, ora bo ta tiki tof, machu, ku ta trata bo un tiki bajon, e ora tur e ta kai p'e. Shonnan, e kosnan aki ta diskushonnan ku nos tin ku habri wowo. Nos tin un problema, nos tin un problema kon relashon, kon deal ku otro, respetá otro, balorá otro. Nos tin un problema grandi di kos ei. Pero por ta nos tin ku bai definí esei tambe. Pasobra ta esei ta e problema, pasobra Ingel awor aki mes a hasi un pregunta ku e mes no ta ni komprondé ku e pregunta aki ta un pregunta hopi disrespectful. Oh, oh, asina. Esei ta, esei ta e kos. Nos tin ku kuminsá laga hende por ta komprondé promé kiko ta nifiká rèspèt i falta di rèspèt. Pasobra por ta dor ku nos tin ábito i kustumbernan den nos pais, hende no ta ni sikiera komprondé ku nan ta ofendiendo hende mes. Wak, nos tin ku sa kiko ta rèspèt propio. Wak, un kos ku Kòrsou mester kuminsá eduká for di nan chikitu bin ariba ta eigenwaarde, balor propio, ken mi ta, pakiko mi ta para p'e. Ya, nos no tin e kos ei. Hopi di nos falta balor propio. Ho, manera nos ta bisa, hopi di nos mester haña e prikkelsnan eksterno pa nos sinti nos mes bon. Nos no tin e prikkelsnan interno di nos mes ku ni abo, Sivania, ni Leo, ni Ingel lo no tin no di bisa ami nada pa ami sinti mi bon. Pero ora ku bo ta wòrdu eduká ku ta hende tin ku bisa bo ta bunita, hende tin ku bisa bo ta dushi, hende tin ku bisa bo ta great, e ora ei bo ta bira afhankelijk di hende. E ora bo no sa kua ta bon, kua ta malu. Ma ora bo sa di bo mes ku mi ta bunita, mi ta balorá, mi ta bon, anto mi no mester di niun hende pa bisa mi, komprendé mi kiko mi men. Pero nos ta un poblashon heridá, nos ta un poblashon ku no tin balor propio, nos ta un poblashon ku foi chikitu. Nos no siña bisa nos yunan, Hesus bo ta bunita, Hesus bo ta dushi, Hesus bo ta grei. Nos a laga pa otro tin ku bis'é. Pasobra ora bo bai, bo bo oudersnan mes ta kasi heridá bo. Esei tambe ta un kos ku ta pasa ku ta pone ku bo hendenan ta lanta ku e tipo di kosnan aki. Kon ke bo ta mishi ku awoki hendenan ta pidi telefòn, hendenan ta pidi kiko, hendenan ta pidi kiko, di unda el a bin? Un hende por ko aserká bo, e ta kuminsá papia, Oh, bo sa mi telefòn a kibra. Ey, bo por yuda mi ku un telefòn? Bo por yuda mi ku un kachi telefòn? Bo di unda el a bin? Unda bo Sí. lo tapa bo ta pidi asina? Sí, um, ki mi ta bisa awor i kua ki mi ta bin kabesa. Um, sí, mester buska un manera tòg laga bisa pa eduká nos pueblo, pasobra tin kos ku a bai hopi robes, sierto kaminda mi ta kere no, tin kos ta bayendo hopi robes, anto e manera ku nan ta pidi kos ei ta ya hende ku tin mester di kos, anto e kos ta birando malu tur aña, hende ta pèrdè trabou, anto nan ta tuma kiko ta pa nan haña, pa nan risibí, pa nan pa nan konta, nan modo di bisa no, algu asina, mester hasi algu si, ki bo ta ki bo ta pensa ku ta e problema grandi ku ya nos norma i balornan ta bai atras gewoon, nos norma i balornan ta bayendo atras atras anto mi no ta mirando un un kos ku ta bai drecha nada por lo pronto. Ba nos tin un trend awor aki tambe ku ta bayendo den un direkshon mi ta kere si Jana lo sa bon di esei e trend ta ku awor aki tur hende ta drecha nan kurpa pa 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 show e no show e um, riba Instagram show e riba um, di tur banda no? Awor ki bo mira mucho hende saka potret tur ta chan chan Tur, tur, tur. ya tur Tur ta sirbi. ya in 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 nana um, mi ta kere ku nos tin wela nan bira aware no ku shonan bo no bira um, um, bo no ta bo no ta un tereno ku ta wòrdu kumprá bo no ta un schilderij ku ta wòrdu kumprá Ya, anto einan nos tin ku bai bèk na rais. Kushona, e kurpa aki no, e ta un tèmpel, un ta un kos no ku bo tin ku kana bendele. Expo, exponere, ya? Anto, e tipo di kosnan pa mi komprendé kiko bosan ke men, nos tin ku bai bèk na e e e komienso. Pasobra e kos aki awor aki, asta asta bo ta manera um, kòm e kos ei, minderwaardigheidscomplex ora bo pober kurpa no tin six pack, falta un tiki um, Sí. bo ta ni bai laman pasobra bo ni gana Bo ta konta. Bo no ta konta. Don ta kana rònt popchi popchi, ya, pasobra Kòrsou nos ta mana metro manan, Kòrsou tur metro manan nan ta birando no dia pa dia no, bo ta bisa e e mi pober skonde leu, pasobra mi no por, mi no tin e energia ei, ya. Pero na mesun rosea hende muhé tambe, muhé tambe ta birando popchi tur dia, ya. Anto kiko bo ta bai haña? Ku nan ta hasi kosi pa nan haña algu bèk. Anto einan nan tin e problema. Pasobra bo ta hasié pa bo mes. Bo ta hasié ta pa otro. Bo ta hasié pa otro. Manera manera bisa ora e ta drecha su kurpa ku ta pa hende lastra na dje. E ta drecha su kurpa ta pa e haña su kurpa bunita. Pero blijkbaar ya, nos ta haña ku nos tin ku lastra na dje. Manera aba bisa Nos tin ku aseptá lokal ku nos ta hasi, lokal ku nos ta bisti, anto otro hende no ta haña derecho di bisa nada over di dje ku mi no duna bo e outorisashon pa bo bisa algu over di dje. Sí. Meneer Nivalak, ki meneer Nivalak ta pensa di pone dress codenan mas rígido na trabou? Wak. Tin un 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 di e tópikonan ku semper ta bini den un personeelsreglement ta dress code. Right? Dress code ta unu anto kon nos ta verbalisá ku otro, kon nos ta komuniká ku otro. Pero tanto bal bo traha un personeelsreglement ku bo bisa ku dress code ta ABCDE òf bo bisa nos ta komuniká na ABCDE, anto bo no ta tene bo mes na dje. Wak na Kòrsou no Tur kos tin. Delastu un kos tin. Pero solamente nos no ta volg loke ku nos mes ta pone. Bo a komprende ki mi ke men? Sí. Pasobra na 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 tur personeelsreglement ku ami ta haña pa mi revisá tin dress code aden. Pero tòg ora bo mira ku hendenan ta bisti ta total otro di loke ku e dress code ta bisa. Pero atrobe controle, atrobe sancion, atrobe no acepta loke cu bo no ta para p'e. Wou, un organisatiecultuur no ta hopi importante. Kico ta e cultura di e organisacion cu ami ke? Mi ke un cultura caminda tur hende ta bini manera nan kier, bisti manera nan kier, papia na manera nan kier, mishi cu otro manera nan kier? Of mi ke un cultura caminda nos ta colega dushi, nos ta un team, pero nos ta respetá otro. Kua ta e kultura ku bo ke? Pero e ta kuminsá na bo direkteur. E ta kuminsá di abou. Awor ku aya riba no ta definí e kultura bon, tur sobrá no por definí el. Òf bo ta pon'é, anto bo ta straf ami, anto ami sí ta mira ku bo ta mishendo ku tur hende, ami sí ta mira ku bo ta lunch ku tur hende, mi sí ta mira ku bo ta drumi ku tur hende, anto kon bo ta kere ora bo bin sanshoná ami? E, e, e por ta kuminsá laga bisa na ora nan ta bisa e ta un sociale gelegenheid, pero bo bai come ku kolega ke sei nan e nan e kosnan ta bai fe orde bo ta kere, of no? Wak, kruiwagen politiek manera el a kuminsá for di aña 19 tantu ku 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 nos a lanta ta haña politikanan ta usa kruiwagen politiek tòg? Pa bo drenta, pa bo haña beurs, pa bo haña trabou tòg? Sa sa kon e palabra ei? Por esa fora bo bo resa e broedernan ke kosnan ei ta tin kruiwagen politiek, right? Kòrsou tin ku stòp ku kruiwagenspolitiek, stòp ku inkonsistente beleid, stòp ku lei trèk tu, esaki sí, esaki nò. Ya, anto ba ora ku bo tin hopi hende ta bira directiesecretaresse, tin hopi hende ta bira notolista, tur hende ta bira pa haña posishon kaminda ku tin ora nan no ta meresé. Pero tin un pakiko. Ya, e tipo di kosnan nos tin ku stòp kuné. Ku Leo, ku abo ta meresé pa tin e posishon, bo ta hañ'é. Pasobra bo papelnan, bo edukashon, bo eksperensha ta ekibalente na lokual ku mi ta pidi pa e pose. No pa otro kos. Si Sivana ta drenta idea, e ta bira directie secretaresse, ta pasoma e ta directie secretaresse. No pa otro kos. Exactamente. Así mester por toon un diploma. Pero depende kua. Ja. Depende kua mi ke, wak, no? Anto, ese es e problema. Hopi bia tin tense na. Hopi bia bo ta mira hendenan, por ejemplo, ku un posishon haltu. Un otro ta drenta, ami ke posishon, ami ke papel, ami ke eksperensia, tin ku siña uno sin e posishon, sin e papel, sin nada. Anto e ta bai bira mi hefe. Sí, e kos ta un problema hopi grandi serka nos na Kòrsou ku ta daña, ke ta keda daña, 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 tur kos bai abou, anto bo no mira Constantemente. Ora nos ta papiando di un ongezonde werkplek. Flora, Ja. e tipo di kosnan aki, banda di tur lokual ku nos ta papia over di dje tambe, e tipo di kosnan aki mester kambia, mester kambia, mester kambia shonnan. Si no nos por keda papia djawe te mañan, nos kada un yama hende, nos kada un ta hasi bon uso òf mal uso di un mal maneho. Ja. Tin un pregunta aki nan. Por hinka e tópiko balor propio komo onderdeel den un vak kuminsando for di tres, kuater aña skol, foral skol kasi posibel? Sigur, sigur. Pasobra einan bo ta siña e mucha respetá su mes, anto aseptá un otro. Anto bo ta kita dependensia emoshonal for di e mucha pasobra e mes ta respetá su mes, e mes ta balorá su mes, e no mester di un otro. Pasobra fe chikitu bo ta tende nos ta kategorisá otro den maoso, bunita. Juist, juist. Fe chikitu. Ya, ora bo mira un mucha por ta un tiki gordo, Esei ta un fra, nan ta bis'é trankil, esei ta un frakaso. Nunka lo bo por yega mes Kòrsou, mes Universe. No, e tipo di kos ei nos tin kita, anto nos ta kuminsá den klas dri, vier. Balor propio. Kiko ta balor propio? Kon, kiko bo ke pa bo mes? Kiko bo ta respetá? Ora ami duna lès, mi ta duna lès na universidatnan ku kos. Tristu ta, ora mi puntra muchanan di binti tantu pa yega trinta i tantu aña, Kiko ta e hòmber ku bo sa loke deseá di tin mañan? Pasobra mi ta duna, por ehemplo, balornan di hòmber, etcetera, etcetera. Mayoria biasha na mi kurason ta morde. E ta sali hòmber macho, kadena di oro, djent di oro. Paso tur e otro tipo di hòmbernan mi no sa ku ta hòmbernan ta òf mi ta duda ku nan ta hòmber, mi tin miedu pa nan no Numar of enton nan ta kis pa e machismo. Kaminda ku nana e machista no ta duna nan balor komo hende muhé. Ja. Pero e ta pasobra nos ta di focus riba e uiterlijk y no e innerlijk. Nos ta di Na Kòrsou masha masha poko hende mes ta hiba kòmbersashonnan ku nan yunan tokante abilidat, kapasidat, balornan. Anto si nunka un mucha no a wòrdu di trigger ku ta eseinan ta lokenan ku bo tin ku wak den un hende òf rekonosé den un hende, anto e ora e no sa, e ta keda di focus riba e loke ta pafó e ora ei. No, precies, wa. Mi ta kere ta p'esei manera e juffrouw a puntra ora ei ku nos tin kuminsá na klas tres, kuater, eduká. Awor ki tur hende ta live, bo ta mira hende muhénan ta kana ku por ejemplo kende hòmbernan ku nan kason mitar abou ku kiko anto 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 orguyoso tambe di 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 tin un hòmber asina banda di mi ya anto ora wara kòrda sin judgment so ami no ta judge mi ta blanko blanko solamente mi ta mi ta wak si e lokualnan ku mi ta bisa van hey shon bo ku bo a wòrdu na un otro manera a eduká, lo bo por a sigui pasa e edukashon over. Ya, lo bo por a korigí. Pasobra mi por ta haña, por ehemplo, Sivania hopi great, hopi bunita, pero ku mi mira ku Sivania ta su kos ku no ta bon, mi ta bis'el, ey dushi, bo sa mi ta kere lo ta great pa bo hasié na un otro manera i no asina aki. Ya, stima bo mes. Ami ora hende muhé aserká mi pidi mi sèn, mi ta bis'el, bo sa kiko no? Bo no stima bo mes. Bo ta bezig ta baha bo mes. Bo ta bezig yega na un nivel ku no ta bon. No ta, no ta keda wak mi manera ta kiko e homber straño aki. Ya, ku ta bisa asina. Pasobra mi ta purba nan laga nan realisá ku shon, pero bo ta pidi sèn, no? Bo a bira un, un. un prooi den nos komunidat. E tin di haber ku werkeloosheid, hopi hende ku no tin trabou, nan ke kiko taal sèn. No. Ami ta kontra di e palabra ku ta werkeloosheid. Pasobra shonnan ami mes, Arthur, ku mi bai traha ora ki un par di bon pastechi subi kaya, m'a bende nan. Ok, juist. Ya ku mi traha ora ki mi ta prende un par di kos via mi computer, sorry pa aki otro siman, aki dos siman mi ta traha un bon barbecue ku bon salad di batata ku kos, m'a bende nan na Kòrsou. Sí. Mi bai laba auto, m'a be, mi mi autonan ta wòrdu labá. Mi bai limpia kas hende, mi tin hende awor aki ku mi tin man pa mi limpia. Mi limpia kurá, noem maar op. Pasobra aki na Kòrsou nos falta trahadó. Awor bo bo papia di werkloosheid, anto nos no por haña yu Kòrsou ta na trabou. O ta kua ta kua. Sí. Anto ora nos tin ku definí werkloosheid. Werkloosheid na Kòrsou ta nifiká ik ben zonder werk omdat ik niet alle werk wil doen. Ok. E ta duidelijk, e ta duidelijk. Werkloosheid na Kòrsou. Nos no ke pasobra sierto trabounan ta pa portugues, ta pa haitiano, ta pa jamaiquino, ta pa dominicano, ta pa kos, no pa nos di Kòrsou. Anto nan ta bini, nan ta paga tur tipo di universidat pa nan yunan unda ku nan ta. Anto nos ta keda bai abou. Anto nos ta keda papia di werkloosheid, nee, e kos aki ta personalidat, bo persoonlijkheid. Ya? Ya, anto eigen waarde atrobe, pasobra ku bo ta sinti ku bo tin ku limpia mi kas òf ku bo tin ku bende pastechi, anto bo tin un minderwaardigheidscomplex, anto e problema ta bo personalidat. Sí. Pasobra mi ta bendele no ku kara na laire, no basta mi ta logra mi metanan. Tin manera un flohera tambe ta ta drenta masha pisá den nos hendenan ku ta esei ta bisa ku nan no ke traha anto bo ta mira otro hende stranhero ta traha tur tur sorti trabou anto e ta bira un problema ku mi no sa ku e hende grandi nan e por bai kambia pero mester kuminsá ègt na mucha na skol pa kambia kos riba Kòrsou aki. Wak, e flohera ta wòrdu kreá. Pasobra fe ora bo por yega serka mi, anto mi ta dunando bo loke bo ke, anto mi ta paga bo sinku shen florin pa ki mi ta un traha. Exacto. Tende, mi ta traha un luna largu duru, komprende mi bo? Ora mi ta duna colegio mi ta tuma e voorbeelden aki. Mi ta traha un luna largu duru, mi ta gana 1800 honestamente. E ta duidelijk? Sí. Mi ta traha tres bia mei ora, mi ta gana mesun 1800. Kua bo ta kis p'e? Sí. E ta komprendibel. E ta komprendibel, sí, sí. Tan serio. Mhm, mhm. Ya, anto e ora ei um, mi no tin no di traha. Pasobra mi por hele fácil. Anto belastingvrij. Anto belastingvrij en met genot. Te ora, te ora ku, te ora ku bap bin te bati na bo porta. Schap. No, bap, bap un poco te le pide. No. Pasobra esei ta un eigen keuze. Ja, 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 oké. Right? Pero, um, dus e flojera eh, ta worden condicioná. Mi tin, mi tin un par di hende ku mi konosé ora mi ta hasi onderzoek, ku mi ta papia ku nan, nan ta bisa mi, por ehempel, mi tabata traha den gobièrnu bijvoorbeeld, mi ta gana un salaris ku ku no ta yega mi. Awor aki mi tin sponsorship di, por ehempel, kuater, sinku muhé, mi a traha apartamento, mi ta kuri den outo nèchi, mi ta kome, mi tin kolonia karu, anto Paki mi tin keda traha? Andersom tambe, hende muhé tambe. E hòmber por traha un apartamento pa mi, un flat pa mi, richt e in, pasobra ora e bin serka mi e mester di airco, e mester di fishidèl, e mester di kos, ya. Anto e ora ei bo mes ta kondishoná, pero nos ta bai bèk ku bo ta aseptá e kondishonamentu ei ta pasobra bo no tin balor propio, pasobra ora e hòmber ei òf e muhé kai afó, Bo ta bira dependiente. Kiko m'a bisa shi nan? E afhankelijkheid ei nos tin ku kibra. Oké. Stop ta afhankelijk spiritueel, afhankelijk emotioneel, afhankelijk seksueel, afhankelijk Financieel. Ja, Exacto. stop di ta. Keda ku bo balor propio ku mi mes por traha p'e. Ni maske ku mi haña un hòmber, mi haña un muhé ku por duna mi 10.000, mi ta bisendo mi ta kontentu ku mi 2.000. Mhm, mhm. E E ta ora trabou duru. A te ora ei bo ta pali hòmber òf bo ta pali muhé. Pero fe ora mi topa un ku tin 10.000 anto mi floha ku mi 2.000. Bira afhankelijk, ora e a gana di dal mi skòp òf lastra mi, e ta hasié, pasobra ta fo'i su sèn mi ta kome. Ja. Es loke meneer Nivalak ta bisa ta hopi importante pasobra e ta pone tambe ku hopi hende, tantu muhé i hòmber, ku tur den tur dos kaso bo ta haña ku bo ta pèrdè bo bos. Anto esei bo ta topa hopi ku hendenan no ta papia den vergadering, no ta papia den sierto oportunidat di papia. Enton ora bo puntra nan kon bin bo no ta duna bo opinion, kon bin bo no ta duna bo bos, bo ta mira duidelijk ku e hende ki a drenta ya kaba un kultura di kaminda bo ta hasi loke mi bisa boka será. Ba, i ta pensa tur e puntonan ku nos ta nombrando aki ta bin kai bek riba sexual harassment. Tur e pasobra a bo no ta asertivo, bo no por bisa no, mi sa si ku mi no tin ku asept'é, pero mi por hañ'é fásil, ya. Dus tur e kosnan aki ta puntonan ku ta bin bin kai bek. Anto, shona, nos tin ku yega asina leu pa kuminsá for di a chikitu eduká nos yunan ku shona, a nos kurpa no ta kos di show, no ta kos di eksponere, no ta kos di bendé, ya. Es ku wak bo e bo paña ta pasobra tin balor pa wak-e. Stima bo kurpa, anto es ku tin ku wak-e òf es ku tin ku mishi ku bo, bo mester dun'é balor, e tin ku duna bo balor. Pasobra nan tambe nos tin algu ku akinan nos ta aseptá. Kon nos ta wòrdu tratá? Kon hende ta papia ku bo? Kon hende kier sa ku ta amor e kos ei ta? Pasobra nos nos tin ku kuminsá no. Mi ta kere bastante un bini ku un programa no kuminsá definí amor. Kiko ta amor? Pasobra akinan ta tin hopi bia no. Ata ora mi bisa hendenan no den den terapia. Shownan bai yega konosé intimidat òf bai yega konosé seksualidat? Nan ta bisa bo kita intimidat. Esei ta nifiká kaba ku hamas nan a wòrdu mirá komo hende, balorá komo hende. Ta un mashin nan a bira. Anto esei, esei nos ta, un mashin pa hinka anto satisfasé otro. Nada mas i nada ménos. Pero ta e pensamentu ei mes tin hende hòmber tambe ta fo'i ora un hende muhé kana yega e no ta bai wak mas leu ku kuminsá kategorisá e loke e ta mira ei tambe. Ta e mesun un un machine system ei ku ta rekonosé mesora di un hende hòmber tambe òf un hende muhé tambe ku e no ta bai buska pa wak kiko tin den bo mente, sino mes ora e ta kuminsá duna komentario riba bo parti físiko. Pero bo tin ku asept'é? No. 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 Dia dia nos kuminsá bisa no, pasobra no kere bo ku hende no ta aserká mi pa mil i un kos. No kere bo. Pasobra nan lo ta kere mi ta kapitalista, ke men di kos ta bon aki banda nan, ya. Tami tin ku bisa si òf tami tin ku bisa no. Mi, shonnan kada hende tin e derecho i e libertat di pensa i hasi i papia lokual ku nan ta deseá. Abo tin ku par'é òf abo tin ku lag'é kontinuá. Anto pa bo par'é bo mester tin un dosis di edukashon, dosis di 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 balor propio, di dosis di respèt mutuo, dosis di sèlfverzekerdheid, etsetera, etsetera, den bo personalidat pa bo par'é. Si nos bagashe ta bashí, nos lo no por para e tipo kosnan aki hamas den nos bida. Na skol nan no ta duna, nan no ta duna e e tipo di kos ei segun mi no. Na skol pa na na skol básiko Einan e kos mester kuminsá. Einan e tin kuminsá manera e juffrouw Ferrero a bisa awor ei, klas dri, vier, bo tin ku kuminsá eduká hende, anto siña nan di para riba bo pia. Ta p'esei entrepreneurship ta importante tambe. Entrepreneurship, bo a kuantu nos ta bringando pa nos krea entrepreneurship aki? Pasobra nos ta wòrdu eduká pa ta afhankelijk Pa e dos plaka ku nos ta haña, maltrato òf no, nos tin ku keda pa e zekerheid. Nos no tin zekerheid di nos mes. Nos tin zekerheid di 2000 eldo di Lio òf 2000 di Sivania. Anto ami por traha 6000 mi mes, pero mi no, mi tin miedu pa kos no bai malu, mi tin miedu pa kos no frakasá. Mi ta keda pa e 2000 den kua situashon ku ne ke ta. Anto e kos ei tambe nos tin stòp kuné. Ban para riba nos mes. Un pregunta aki, un remarke pregunta. E opinion di presentadores di TV ku ta bini ku mitad su no na Kòrsou mi sa ke Wa, atrobe mi ta bai bek ora na Sivania su pregunta, dress code. Anto, kiko ta e kultura di e TV um, um, come ko? Presentator. No e presentator, e, e Kultura di e organisashon mes, e programa. Ja, si abo komo direktor òf direktora di e e e kanal ei ta haña ku bo hendenan ta un bisti mas sunú ku ta posibel pa atraé e pueblo, nan ta bistié sunú. Si e direktor òf e direktora ta haña ku bo tin ku bisti korektamente nèchi, un tiki profeshonal, ya, anto bo ta haña e públik profeshonal ta wak bo. Kua ta e públik ku bo ta skohe? Kua ta e públik ku bo ke pa wak bo programa? Daar gaat het om. Pasobra na Kòrsou aki mi sa bon bon ku, por ehemplo, ora Arthur presentá e e e e onderzoek di intimidashon seksual ku el a haña, tin radio òf TV hamas lo yama Arthur pa bin present'é, pasobra nan no ta interesá den esei. Pero ku Arthur bin papia over di Arthur su pecha afó, Arthur su su mi sa kiko ta afó, e ora mi ta haña invitashon direktamente pa mi bin papia over di dje. Ke men di kada un televishon i radio na Kòrsou akinanan tin nan kultura i tin nan publiek. Daar, no, daar draait het om, Shannon. E por ta un verkoopstrategie tambe, hè? Maar daar gaat het om. Pas, no, pero no verkoopstrategie toch. Welke publiek wil je? Mesco cu den Koran. Ku bo no pone un sensatie den kabes, e no ta bende. E no ta bende, sí. Un amigo, un, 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 un AB no ta bende, pasobra e tin su publiek. Pasobra nan ta ke nan, e ta skibi e kosnan laf. Nos, bo mester skibié, bo mester pone poko potret borgonsoso. Anto pa nos para tres otro fila pa kumpra e koran. Sí. Dat zegt iets van het volk. Ta bisa algo den pueblo. Anto ami ta hasi bon, ami ta hasi mal uso di dje. Sí of no? Exacto. Asina ta. Asina ta. Wak, kada hende ta krea loke ku nan ke. Manera, por ehemplo, um, ken ta wak bosan programa? Hendenan ku ke wòrdu eduká, hendenan ku ke krese. Sí. Anto hendenan ku ta ripará ku no tin sensashon, no, no ta wak. Pasobra ku ta Precies. laf. Precies, sí. Ja. Sí, ta bèrdat. Ora ku mi pone, por ehemplo, um, algo profesional riba mi Facebook, mi ta haña 14 like. Ora mi pone algo ku tin un tiki sensashon, mi ta yega 400, 500, 600 like. Saludo pa Bala. Onderzoek, no? Mira un voorbeeld. Nos a manda un onderzoek pa parlamento, nos a manda onderzoek pa ministernan, nos a manda onderzoek pa SOA, nos a manda onderzoek pa tur. Anto nos a pidi nan, si bosan ke mas detaye pa nos por interkambiá, Please, tuma kontakto ku mi, anto mi ta bin interkambiá. Kuantu hende bo a kere a tuma kontakto ku mi? Kasi Niun. nada. Eh, eh. Kasi nada. Hombre. Awor, na, kiko ta e problema? Nos no ta gericht op de mens. Anto ku kaminda, Sensashon. Ta loke kaminda mi ta bisa, loke mi ta bisa tur dia, Nos ta di un pueblo ku tin organisashonnan ku e mens is niets belangrijk. Anto kaminda ta 47% a sali den e e onderzoek ku ta wòrdu intimidá seksual na nos boka di trabou. 47% vanuit een populatie van hoeveel mensen? Ta hopi tòg. E ta hopi. Mi ta maginá ku SOE mester ta den karera pa sinta ku nos na mesa. Ministernan pa bini ku un plan. Sí òf no? Sigur, sigur. Nan tin miedu, un miedu pa kiko anto? No sa. Te awe nun mi hende un invita mi pa bin papia ku ta bosnan. Danki. Na ordu, na ordu. Pero e pasobra nos no ta un pueblo, nos ta un pueblo social den e parti festivo, pero nos no ta un pueblo realmente social mas manera nos a conoce den pasado caminda en berdad e hende ta importante, anto nos ta di focus di bèrdat bèrdat pa yuda e hende i no pa usa e hende, abusá di e hende. Wa nos focus ta robes. Sí. Nos focus na Kòrsou ta robes. Kompletamente. Nos ke atraé awor aki pa bid di morto turista. Anto tur loke ku no ta turismo por muri numa. Nan ta lubidá ku toerisme is arbeid. Arbeid is ekonomie. Ja. Anto zonder arbeid bo no tin turisme, bo no tin ekonomie. Pero arbeid nan no ta bezig ta invertí nada, nada den arbeid. Nada. Nada. E ta tristu. Pero nan ke arbeid, nan ke bo bisa, oh, I'm from Curaçao, I love Curaçao, welcome to Curaçao, ku kua kurason? Nan tin ku train nos, no. Train hendenan sigur, e koi ta kai chikí. Train nos. Kontentu. Train nos atrobe ku nos ta tin balor propio, nos ta stima nos pais, nos ta meresé, pero ora ku bo train mi, no bati mi, pasobra nos tambe kos e boycott bo ta bèk. Ora bo ta mira kon bo ta disfrutá, kon bo ta gosa, kon bo ta biaha, kon bo ta, anto ami ta sufriendo, ami ta kòrtando fe mi tur dia, ami no tin trabou, ami kon bo ta kere mi tur trata, ta p'esei korupshon, p'esei fraude, p'esei kriminalidat ta kresiendo. No ta paso nos pueblo ta asina malu, nos pueblo ta, nos ta me cry for help, nos pueblo ta laga bo wak ya ku bo ta bezig ta invertí den e pòchi robes. Exactamente. Exactamente. Ta un, ta un herida ku a, ku a kuminsá basta un par di aña, anto mi ta flo pa kere ku nan por solushoné den un korto tempu. Nan por solushoné. Basta nos baha for di e pedestal ku nos ta ei, ya, pasobra ora nos bira polítiko nos ta suba un pedestal lubidá di unda nos a bin. Ya? Ya. Nos tin ku baha for di e pedestal, anto sinta ku bo mes hendenan ku tin un tiki knowledge. Ya, por ta mi ta papia di estudio, so mi no tin, mi no tin estudio, pero mi tin un tiki knowledge. Ya, sinta papia ku mi, meskos tin skala di otro profeshonalnan ku tur dia ta konsumir problemanan, pero nos no ta papia ku nos, nan no ta papia ku nos. Nan ta buska informashon de donde sea, ya, tin ora bo ta spanta ora bo mira ken ta nan adviseurnan, ken ta nan beleidsmedewerkernan, ken ken nan ta ta kana kuné. Anto bo ta bisa, e e, ta unda esaki a sali ku tur e informashonnan ei? Anto ami ta guliendo ku nan. Pero ora bo pidi nan pa papia ku nan, tampoko nan no ta abri pa papia ku bo. Anto ora ku nos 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 politikonan, nos parlamentarionan bafe nan pedestal, anto drenta pueblo limpi, anto papia ku pueblo, sinti kurason di pueblo, anto mira mi lágrima, anto seka mi wowo ku ègt rèspèt, anto e ora ei Kòrsou ta kambia. Orguyo falso. Orguyo Kon nos falso. ta bai yega einanan? Orguyo falso. Inderdaad. Nos tin ku siña. Echt waar. Shuna, ami Arthur Nivelak aki no, mi ta baha no te na kaminda ku mi tin ku baha no pa mi por tende mi pashènt kliènt su kurason bati. Mi no ta interesá mi ku ta abo ta manager, ta abo ta direktor, abo ta zwerfster, abo ta limpiadó di kaya, whatever bo ta. Mi a studia un kos. Mi tin ku para tras di loke ku mi a studia. No awor mi a bira direktor di Optima, Awor ki m'a pa m'a subi un pedestal para te inana, ata awor mi tin ku wak abou. Sí. Bo ta kai bek mesun kos. Anto Mhm. e kos ta den nos pueblo. Nos tin yen di hende no ku ta kana un la grandi, lubidando ku ta e mesun pueblo a pone bo einan. Mesun pueblo por kita bo for dje nan tambe. Sí, sí, sí. Anto e tipo kosnan aki mi ta papia nan tur dia, pero bo no ta haña feedback. Ya, pasobra nan ke mende kiko ku bo papia for aki papia Arthur no ta interesá. Ya, anto esei mi ta haña jammer, pasobra nos tin pueblo dushi. Ami ta bisa bosnan, pueblo di Kòrsou ta dushi, pero un kos si, un kos si, ku bo mester mete ku pueblo di Kòrsou, bo ta haña nan. Sigur, esei ta sigur. Esei, nos ta malu den tur kos, pero bati bèk si nos ta bon. Exactamente. Ya, Wow. esei ta jammer. Nos a yega un ora, nos a yega un ora te, te net net un ora i bai aki. Um, sí, mi ta kere ku nos haya bastante informashon awe. Jammer ku kolega mester a bai, ante otro su internet a kai afó aki, pero nos ta mi ta kere nos a duna sufisiente informashon i mi kier a gradisí bo i duna bo chèns pa lastu palabra pa nos klausurá. Wak, lokual ku mi ke bisa no, pa no hende no kere, wak, nos nos di Optima BV ke traha huntu ku tur hende pa nos pueblo. Pasobra ku kiko ku pasa, ku bai bon o bai malu, Optima ta bon, ya, pero ami ke traha ku tur hende, tur stakeholders pa bienestar di nos Kòrsou. Tur e topikonan ku nos a papia aki over di dje. Mi ta spera di kurason ku tin mas di bosnan ku ta habri bosan porta manera bo a habiele pa Arthur Nivelat di Optima BV por interkambiá ku bosnan. Anto ya ora pa nos traha riba bienestar di nos pueblo. Ban hasi Kòrsou mas sano. Kòrsou no ta sano aktualmente. Please shonnan, no laga ora ta ta muchu lat pa e ora nos bai bringa bini ku damage control. Nos ta seka di ta lat. Nos por kuminsá awe ainda. Ok. Nos ta wak un par di hende ta tremendo programa. Nos ta manda masha danki, masha danki, hopi danki. Sí, hopi danki. Anto, ya, pa nos clausura, net, internet a bin back ahí. Un laatste palabra, papa Arthur Sifiano. Está escuchando? Hopi, hopi, danki. A mi ta volg meneer Nivelak tur ora. Dus mi sa mas o menos de scherpheid ku kos di meneer Nivelak. Meneer Nivelak ta waarschuw mi mes, tene mi mes tambe alert riba sierto kosnan. Pero tin mi ta kere e kos mas handig ta ku si bo por ta un adviseur, un personeelsadviseur onafhankelijk. So, ora e en bèrdat bo por tin un bos fuerte, anto bo por adviseer for di un eigenlijk hopi mas nuchter, anto for di un bista kaminda abo tampoko no por bai bira de dupe di e advies ku bo duna of di organisashon su maneho. Laga nos cross hands ku nos ta bai dilanti stap voor stap, baby steps, ku nos por konsientisá i laga hende komprondé ku ta hende ta e produkto di mas importante, anto ta e bo tin ku desaroyá, e bo tin ku enkurashá, e bo tin ku motivá pa e ta e mihó ku e por ta, promé pa e ser mes ku e ta, anto for di esei e por ta mihó trahadó, mihó mama, mihó kolega, mihó kasá, mihó tur kos tambe. E balor propio ta i ta keda hopi importante. Danki na bosnan. Forsa pa e programa pasobra mi ta kere ku mester di mas di e praatprogrammanan aki pa nos pueblo sa kiko ta biba bou di e pueblo aki. Ya, paso e show ku nos tin fora no ta e realidat. Esei ta un show, ta un teater. Ora bo kita e maskara, bo ta mira e herida interno. Exactamente. Hende ta preferá e maskara, e wave, e make-up, anto nan no ke e kurason. Exacto. Pa e kurason, anto laga e wave ku e maskara patras. Ok? Un bia mas, masha masha danki. Anto nos ta tende di otro, nos ta keda den kontakto ku otro. Sigur. Anto e sobrá programanan ku ta bini. Tur kos bon. Danki. Pasa bon tardi. Bianca tambe. Bye bye. Danki na nos Danki. ku tabata presente i mi ta bisa bosan tur pasa un dushi weekend i keda pendiente mas aki ratu nos amigo Javier i su team tambe tin den un programa analisando. Danki i laga nos bisa te mas aki ratu. Bye bye.